Yɛligu yɛlima ni a walijira bipuɣiŋga maa, lala bia ŋɔ nyɛla ninvuɣ so ŋun suhu yuwa n-gari o ma ŋun dɔɣi o. Zamba kotomsi ŋmanila dulim, di yi pilila ka tiri ti naa la tooni ni zamba lan tɔŋ ka di gbaagi o bia. Niriba biri zamba ku chirigi biɛri, di ka shɛli pahi kavini zuɣu, domi a ni yooi ku di ŋun bi di li. Yɛla dɔniya zuŋɔ, kamina ti wum ka bɔhim biɛhigu. Doo n-daa mali paɣa ti yɛn bo so pahi, ka o ni yɛn bo so ŋɔ chaŋ ti vihi, ka di zaya ni m ma walijira yi dɔɣi o bihi n-lee yɛn nyɛ bukaata kuriba. Di zuɣu paɣa ŋɔ daa kpɛla baɣisi, ka bɛ ti yɛl o ni di yi pala o ŋarila walijira dɔɣim, yɛla maa ku chaŋ dede. Di zuɣu walijira ŋɔ daa dɔɣila bia yino, amaa din beni nyɛla o bia maa daa bi nyari doo kuna, ka yɛla ŋɔ bɔbu m ma walijira paai tariga. Di zuɣu o daa ti zomi paagi afanima ni bɛ suhi sɔŋ o. Domin saha shɛli kam a ni kul mali bia maa yɛtɔɣa kanna, di pala n-gbihirila di zuɣu. Ɛɛh, alizin doo n-lee dol o ka kariti dabba maa bee buhi tahili. A yaa n-kul ʒiya vurila yuŋ yi paai m bi gbihira, man mi din tahili. Kaman Naawuni ni na bi ti a doo maa n-nya a ni ʒiya tɛhiri ŋɔ. Yawɛ, n ni ku kuni ŋɔ, n yɛn chaŋ ti mali n zuɣusaa maa. Ya be shɛli din sa neeri ŋɔ, n gba nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn kpe zuɣusuŋ ni. Kɔŋ wuhi o suhigu, ka yɛl o ni o yi ti suhi suhigu ŋɔ naai, ka yɛlli ŋɔ yi nyɛla niŋsim, ŋun niŋ o maa ni kpe yinyari bee ka o bia kani. Abba Saratu, eh Abba, a yɛn chaŋ maa a chɛbisi ma Abba, eh Abba Saratu. Lala saha maa ka doo yina bɔri o bigaŋ la ni o lo amiliya, ka baɣa ŋɔ zaya ni shee ka bɛ bo soli. Di zuɣu o daa zaŋla amiliya ŋmani ti o, ka yɛl o ni bɛ yi labi zabila ka ti bɔri ŋmani ni bɛ ŋme, ŋun zaŋmi ŋmani maa ti ba, ka ban dee yi kpahi ŋmani ŋɔ yim do so ŋun yɛn niŋ o walijina maa bia maa amiliya maa ni zaɣis o. Sinii maa ka ti boli amiliya ŋmani, Sample Productions sinii tulli, amiliya ŋmani.